Beth yw wod neu dosbarth beth bynnag? Yn golygu ardal o gwmpas ble rydych chi'n byw sydd wedi cael ei dynodi fel ardal etholiadol. Mae'r Deyrnas Unedig wedi cael ei rannu mewn ardaloedd etholiadol sef wards, etholiaethau a ranbarthau. Hefyd, gallwn ni galw yn adran dosbarth neu adran etholiadol awdurdod unedol. Etholir cynghorwyr i cynrychioli ardaloedd etholiadol lleiaf a elwir naill ein ward neu adran dosbarth neu adran etholiadol awdurdod unedol. Rhan o'r rhein yn gwneud etholiaeth sy'n ardal fwy o amgylch ble rydych chi'n byw, sy'n cael eich cynrychioli gan eich AS neu eich aelod seneddol datgonoledig. Os ydych yn byw yng Nghymru, yr Afon neu'r Ogledd Iwerddon, ac anwmai ychydig o etholiaethau ffurfio ranbarth yn eich aelodau ranbarthol yn perthyn iddi. Mae seneddau datganoledig hefyd yn eich cynrychioli os ydych yn byw yng Nghymru, yr Alban neu Gogledd Iwerddon. Ewch i writetothem.com i ddod o hyd i'ch holl gynrychiolwyr etholedig a mapit.mysociety.org i darganfod eich ward neu dosbarth.